Sa rui betabeta. Na uto ni suiqu sa cevata buna mo kila. Mai ravi e yasaku ka raragi au. Meu vakavulai mai na mosi qo se veikau. Velavela na vula ni ko yali. A moce kau liliva e veiyakavi. Noqu dau lomani, ni na mati, ni utoqu a lolova yani. A di matanisiga nomu cila e vu ni leki. Ia na yaloqu sa kavara noqu mareqeti. Ni ko tawa bau kaua se rai kivi mai. Noqu lewa kerea i sosomo lesu tale mai. Velavela na vula ni ko yali. A moce kau liliva e veiyakavi. Noqu dau lomani, ni na mati, ni utoqu a lolova yani. Ni utoqu a lolova yani. Ni utoqu a lolova yani. Oqori na bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM. E dina sara na Viti FM e kamica qai kati bogi kei iko ena sala ni kaburaki na Viti FM. Sa vakabula tiko ni vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, ni bula vinaka na sema tiko mai e vanua tani, ni bula vinaka tale na sema tiko mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vavalagi, lomani basi, lomani minibus, lomani taxi. Sa vakabula tiko ni vei kemuni. Na nomuni talevoni veikoyaki, sa vakabula tiko ni vei kemuni sala ni kaburaki na Viti FM. Ena bogi vinaka edaidai. Dua vanua cava ga o ni laki sema tiko mai kina, sa vakabula tiko ni vei kemuni na sala ni kaburaki na Viti FM. Ena yakavi vinaka ni siga Lotulevu edaidai. Na veiqaravi qo, ena noda na mai veisautaka tiko kina me baleta na app qo nei Vodafone. Na Vodafone Play, kena vakarawarawataki na noda sara yaloyalo. So na vanua e se bera ni tiko kina ni yaco beka kina na vei yaya vakalivaliva eso, yaco tiko kina na nomuni talevoni veikoyaki, kena rawarawa taudua mo stota ga na nomu Vodafone Play app, na gauna iko mo laki sauma vei dua na vanua, dua na Vodafone, dua na tabana ni Vodafone e voleka vei iko, se iko rawa ni sauma na M-PAiSA me rawa ni iko sarasara, sega ni saumi. Qo na sarasara wale sara ga. Na qito, so na qito dau vakayacori na, dau vakaraitaki na retio yaloyalo, dau sega ni yaco sara beka yani vei kemuni na wekaqu mai na yanuyanu. Rawa ni stotaka na app qo nei Vodafone Play app. Sa vakabula tiko vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo ena bogi kei iko, Sarava Mada kei Vodafone Play app. Bula vinaka Matt Vulawa, bula vinaka Raileqe Maraia, kei ira sere na mai ga qo i Cunningham, sa dina. Seni Moli Abo, bula vinaka na ita qo na i Sydney, loloma tu yani e Malevu, Baravi mai Nadroga, sa dina. Bai ni Valu kei drau bula vinaka tai, Joe Marama, bula vinaka, bula vinaka, bula sia tau, isa, Nancy Matawaqa, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edai, nanuma ke dredre tiko na nomu, wara tiko beka na TV mai vale, tiko beka ga na talevoni, iko nanuma mo sarava kina e dua na iyaloyalo iko se bera vakadua ni ko sarava, se dua na iyaloyalo e ka vou tiko mai ena loma ni yabaki qo, se na vula da sa donumaka, na vula Seviteba, nanuma na Vodafone Play app, mo stotaka na nomu talevoni, e saumi tale ga. Nanuma sa stotaka, o iko mo na sauma ciqoma tale ga na ivakacavacava e lavaki mai mo ni sauma ena Vodafone Play app. Na kena oti ga oya, iko sa rawa ni sarava kina eso na qito e vakayacori mai vavalagi, o ira na noda to ni vala. Iko sa rawa ni sarava sara ga ena Vodafone Play app. Ia sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Ei, na bure ko Pecani. So se gole tiko beka ena yakavi vinaka edaidai. Bogi kei iko sarava mada. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Baby Shark, na mani dani veiqaravi, ni sa bula. Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, na Bogi kei iko sarava mada kei Vodafone Play app. Ena yakavi edaidai, Vodafone Power to You, right, ena yakavi vinaka edaidai. Maria Ratucove, bula re Keresiana qo i Namaji Hyde, sa dina. Lai Koroiwaca, bula maleka qo ga i West Road, i Nadi. Lala Davui Avimeleki, bula re qo ga i Nukuloa Ba, sa dina. Lala Davui Avimeleki, bula re qo i Nukuloa ga Ba, sa dina. O Tima, bula vinaka Tima, bula re. Lala Davui Avimeleki. Isa Lala Davui, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bula noka tamana, sa vakanuinui vinaka tu yani Tukini Mataitini. Vakabula tu yani vei Sera Nawaqa, kei na kena veinanumi ga mai vei na Sera Taravaqori mai Delkusa Road, kalougata na veiqaravi. Sa dina, kalougata tale tiko na nomuni veiqaravi ena bogi nidai, Ju Qaranivalu. Qo ga i Raiwaqa City, sa dina. Au sa qai kila tale ga edai ni dua tale ga na city sa tiko i Suva, e rua na city tiko i Suva. Na Suva City kei na Raiwaqa City. Tinai Taka, bula vinaka, bula vinaka Tinai Taka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka edai. George Fong, kere na sere, ira na tabagone e Koroalau District Youth Council. Sa dina, Tokoni, qo ga e Nacoqe Seaqaqa, caka tiko ga qo na soso yaqona, o Andrew, o Marika kei Saniana. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani nomudou soso yaqona ena bogi vinaka edaidai. O Tinai Taka, kere sere me votai ga vei keitou qo i Waiyavi Lautoka, vei Tiko, o Buli kei Savaira, Savaira Taka. O Luisa ga qo e Viseisei Vuda. Sa dina. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na Vodafone Play app ko madou sa kanaka tiko ya, ena kena vakarawarawataki ga na noda sarava na veiyaloyalo, kila, dau vakaraitaki tu ena dua kena itukutuku ni ko na Bollywood se na Hollywood, e. Dau saga me da dau sarava e vale se sarava ni YouTube qai dredre tiko. Na Vodafone app, iko sauma ga na kena ivakacavacava ko lavaki tiko mai. Iko sa rawa sara ni o sarava na veiyaloyalo vaka koya. Vaka tale kina so na qito, na dau laki qito, sotasota ni 15 beka na tua i vavalagi. Iko rawa tale ga ni ko kevaka e dredre na nomu sarava e vale, va na nomu TV, se na nomu walesi beka, iko rawa ni sarava ena nomu Vodafone app. Na veiyaloyalo tale eso da dau kila, dredre na kena laurai va na YouTube, eda dau vaqara beka, Vodafone app e koto sara mai vakavoleka. So na gauna da dau ciciva tale e valeyaloyalo me da laki sarava e valeyaloyalo na veiyaloyalo e tale eso, yaloyalo vovou beka. Rogoca, o Vodafone, na Vodafone Play app e kauta sara mai vakavoleka vei iko na yaloyalo me mai sarava sara ga ena nomu talevoni, se laki o semata nomu talevoni kei na nomu retio yaloyalo mai vale. Ei, na bure, na bure o Pecani e tau e Guilecavi. Ena wase ni aua ni veiqaravi qo na bogi kei iko, ena sarava mada kei Vodafone Play app, eda donumaka tiko na yau oqo. Rogoca kei iko varogo sere tiko mai vale, se varogo tiko mai na nomu retio mai vale. Rogoca na yaua ni veiqaravi qo na sarava mada kei Vodafone Play app, eda veirai sara tu ga ena matanavotu. Au nanuma meu tukuna tale, se bau tukuna tale, se meu kanaka tale vei kemuni na vakarogo tiko mai na bogi edai, na monalivaliva ni sarasara tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Rogoca na Vodafone Play app, dau tukutukuni tu e dua na kena iwasewase ni yaloyalo qo na Hollywood vata na Bollywood, e. Na iyaloyalo beka vaIdia, so na iyaloyalo vaIdia beka se so na iyaloyalo vapapalagi. O ni dau ciciva tale i valeyaloyalo. Mo neki sarava e valeyaloyalo. Rogoca, o Vodafone Play app, e koto sara mai vakavoleka vei iko mo mai sarava ga ena nomu talevoni veikoiyaki ga, se o laki vakamautaka na nomu talevoni vata na nomu retio yaloyalo e vale, mo sarava sara ga kei iko kei na nomu vuvale e vale na veiyaloyalo e kilai ka rogo, na qito tale ga vaka tale ga kina na qito, na dau nanamaki meda laki sara qito, qai oti ya qai sega ni vakaraitaki mai na qito ena TV, na Vodafone app. O iko o stotaka na app, oti ya o sa na qai sauma na ivakacavacava eratou namaka mai na Vodafone app mo na ki sauma, sa rawa ni qai dola vei iko na vuravura ni nomu na sarava na veimataqali yaloyalo, na sarava tale ga na qito. Au sa vakabula mada ena vei kemuni kece sara sema tiko mai na yaua ni veiqaravi qo. Bula vinaka Mosese Vokula. Bula vinaka mataqali, kerea ga na sere qori me qai votei ga vei keitou na soso yaqona tiko qo e Salia Taveuni, sa dina. Mai Nukurukuwa, kei Radini Nukurua. O Vero, o Fina, o Josi, kei ratou na boys na BTL, o Suka, o Muri, o Junior, o Koroi kei Navi, vinaka. Sa dina, o sa vakanuinui vinaka tale tu Tukini, Mataitini, ei sa, vakanuinui vinaka tale vei kemuni Tukini, Mataitini. Ei, bula vinaka turaga tikina, drau bula, drau bula. Soso yaqona caka tiko la qoka, ni mai a dua na bilo. Sa vakanuinui vinaka tu yani, Tino Siteri, ni bula vinaka, vinaka na sere tarava ga qori me qai votei ga vei Timaleti, o Kama, o Viame, o Bale kei Siteri, Kama. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Mosese Naua. Sa yara na yadra uraga maqali. Qo ga yani Rakiraki, totoka na veiqaravi vei kemuni mai dua mada na bilo. Sa dina. Kila ni na gauna qo sosoko sara tiko na wai ni yaqona ni batabata tiko na draki, caca lijiliji tale tiko kena iobo. So na gauna qo sa tiko vakaraviraravi tiko. Ni sa tarai koya mai o Anji yaqona. Salaseni Kacia, kerekere me qai votei ga na sere qori vei Jojo, o Tevita kei se qo e Soso Levu Ba. Sa dina. Buna Qica, bula vinaka Tailevu, isa, o Karalaini Tabuanoka, bula vinaka sere ga qori qai votei ga vei vugoqu, o Peni, o Bitu Junior, e nona siga ni sucu nikua, kei na marama ni tinaqu, o Sereana Pareti Moli. Sa vakabula tale tu ga yani vei Seni Gone Qali, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni na bogi vinaka edai, Sala Vura Kavonu, bula sia, qo ga i Rara ni Bulubulu Labasa. Isa, Dels Aisake, bula vinaka Baby Shark, qo ga sema tiko yani Rotorua mai Niusiladi. Sa dina, mai Niusiladi sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Namaka tiko mai na kena laki tokoni na noda timi ni Viti. Sa dina, nona drau na sota tiko ena matatimi ni Samoa ena Vakarauwai qo. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na wekada ni vakatikotiko mai Niusiladi. Rogoca, kevaka e dredre tale ga na nomu na toso na i Rotorua mo laki sara qito. Rawa tale ga ni o stotaka na Vodafone app ena nomu talevoni, iko tale ga sa rawa ni o laki sara qito tiko ena nomu vale ena yakavi edai. Sa dina, ni sa bula vinaka, bula vinaka Ani Tikitawake. Isa, bula vinaka Mere Sovaki, bula maleka qo e dui vosavosa Kalabu e Naitasiri. Sa dina. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, tukuna vei rau na soso yaqona tiko qori. Ni rau na soso yaqona oti qori, rau na qai lai laurai sara yani Navuso. Ena yakavi vinaka edai. Balewai Tevita, isa, bula vinaka, bula vinaka Tokei Valelawa, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na kena na sala ni kakaburaki. Na Viti FM, 92.2 na FM. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na koro, isa. Au diva dina meu raici iko ena imatai ni gauna. Me daru veidomoni dina. Au sega ni kila na veika kece iko cakava vei au. O iko vaqetori au tu ga. Qo na domodratou mai qo sa na cagi ni Daliatava na italanoa ni au vuka beka. Au nanuma me nomuni kece sara. Ena sema tiko mai vanua tani, vakabibi tale vei kemuni mai na veiyanuyanu. Ka tini guilecavi vei kemudou na noqu tauvu, na noqu turaga tau, marama tau, matavina. Mai na yanuyanu bulabula o Taveuni. Aile. Ai sa qau lesu mai, o sa tawa tale tiko na. Sa tiko tale o karua. Au, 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 vuka beka. Caka ni dela tau mai, mai masu tale e dua cakacaka. Au a vuka beka. Se cava era dau kaya ni noqu dina, au a taloca ena bilo e cicina. Yabaki 2017, au a vuli nasi e Tamavua, ko Lewena, na mataivalu ni noda vanua. Veisotaki, veikilai, vaka na drodro ni uciwai. 2012, ulumatua sa tadu mai, o vakavanuataki au. E vu ni noqu marau. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka edaidai na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 FM. Bogi kei iko, sarava mada kei Vodafone Play app. Isa, dou bula vinaka, Sereana Nuku Naqionitoba. Sa dina, qo noqu yaca qo. Bula vinaka noqu yaca, keitou ga qo, e caka tiko ga qo na lakolako sobu ina Wairuku, Nalawa, me vakabibi ga vei neitou draiva o Aseri Dakai. Neni Kaitoga, isa, ni bula, ni bula vinaka, kena ga na share tara vaqori me kei vata ga vei keitou ga qo i Koroilagi, Nabalabala, Tokaimalo mai Ra, e. Isa, Alex Sandro, bula vinaka Labasa ga qo, share tara vaqori me kei vata ga vei keitou na dabe toka qo, soso yaqona, na taxi e Labasa, Timilai e tavale, o Mala, o Aliki, veimatai tiko ga ni qo, o Alexandro. Sa dina. Semoni Kaukirewa, o Donova Manoco mai Nausori. Dou bula, dou bula vinaka, sema tiko mai Manoco mai Nausori. Josefa Lolovaki, tai bula maleka, vakarorogo tiko ga ni qo e Malevani. Sa dina. Dou bula vinaka, sema sara tiko mai Malevani ena yakavi edaidai. O Force Junior, bula vinaka qo ga i Nakelo, sa dina. Dou bula, dou bula vinaka na wekaqu mai Nakelo, ena yakavi vinaka ni Siga Lotulevu edaidai. Bula vinaka mai Tau, sereki tiko ga qo i Maloku, Moala mai Lau. Sa dina. Ni bula vinaka na turaga, na marama, Tau, mai na Yatu Lau. O ni sema tiko mai ena yakavi vinaka tale ga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM. Bula vinaka, vakarorogo tiko ga ni qo e Naiborebore. Me vata ga vei iratou na sere ena timi ni Natakali Sharks, qo na noqu timi, na matatimi ni timi ni Natakali Sharks. Ena bolebole tiko na siga Vakarauwai qo, vua na matatimi ni Savu Vugalei. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemudou na noqu matatimi ni Savu Vugalei. Okay, kemudou na matatimi ni Natakali Sharks ena yakavi vinaka edaidai. Naisoro Api, bula, bula vinaka Naisoro Api, vinaka vakalevu kei na taleitaki tiko ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Kalisto Sauni. Sa vakanuinui vinaka tu yani, bula re, na sere me keirau qai bau nanumi tu ga mai kina, sa dina. Vakanuinui vinaka tale tu na loma ni koro vakaturaga mai vei kemudou na wekaqu mai Monivatu, mai Wailevu, mai Urata, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Seru Rabeni, bula vinaka Ratu, sere tara vaqori qai votai tu ga vei iko kei Naukete. Bula, bula vinaka Navi Raduva, bula vinaka Navi Raduva, sere na waqa, kena sere tara vaqori me qai votai ga vei DJ Rex, 619, e Delkusa Road. Sa dina. E sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.0 FM, e kamica qai kati. Sa na dina ga dau lomani, ko vakadeitaka mai vei au. Drau sa na vakamau, sa rauti au tu oqo. Na bula ni kavaro. Tiune na 718, ilakolako ki nomu koro, me vakasukai na iyau a duguci kina. A me rawa ni malala dina, ki lovonivonu me sa suka, o kune marau ena nomu veitabagauna. O vakila tu edai, sa rovi lolo mai, me na ia ka vakasosolo. Ke noqu ivolovolo, oqo e sa dole bekali. Ni noqu dodomo, oqo e sa dole bekali. Isa, qo sa i Dole Bekali. E, Noqu Dodomo. Cake ni dela toka, veiliutaki maqosa nei Master Ledu a cakacaka ena yawa ni veiqaravi qo ena bogi kei iko, sarava mada kei Vodafone Play app. Ena yakavi vinaka edai ena italanoa ni Auaua Vuaka Beka. Nanuma qo sa kena iotioti ni wasewase ni sarava mada kei Vodafone Play app ena yakavi vinaka nidai. Nanuma na nomu TV beka e vale, so na gauna dau tovitovi mate tiko beka, na aerial beka, so na gauna dau leva toka beka. Ia, nanuma na Vodafone app, ko qo e warai tale tiko vua na leva, se tiko tale vua na tate remoremo, se tiko tale tiko vua na vakaduidui le. Na Vodafone app, na gauna ga iko sauma ga kina vaqo, iko sa na sarasara tu ga vaka wonderfully. Ia, vei kemuni na sema tiko mai na bogi vinaka edaidai, nanuma na Vodafone app, o iko na, kevaka iko tere ni o sauma me goleva na gaunisala ni M-PAiSA, iko goleva yani e dua na tabana ni Vodafone e voleka vei iko mo laki sauma kina na nomu Vodafone app. Bula vinaka Seru Tui Dravutu, bula vinaka Karua, rairai vinaka nodaru sote. Me cava, mo se bai mai kauta tale. Ia sa vakanuinui vinaka tale yani vei kemuni, Karua Seru, mai Nabala Secondary, mai Macuata. Wana na kamica na beqa. Sere qori me qai vote vei ira na lewe ni koro e Navuniivi, na Korotubu Ra, sega ni guilecavi. Vei iratou na vuvale ni Luvuvale, Lutu na Dakai, vakarau tiko na bogi drau vei Sitiveni Buli na Lulu, veivotai tu ga ni qo, Oscar Colawa. Sa dina, Moji na Uci, mata lako mai vakayakavi sipi kei na karisi. Sa dina, qo caka rawa sara tu vakayakavi, qai lako sobu yani. Kesa Marowaqa, kena ga na sere vaqori me qai votai ga tiko ga vei keitou na marama ni Ras. Marama ni Ra. Qo ga e 191 e Tamavua. Tinai Wise, kere sere votai toka yani vei keirau e Kiwi Coral. Okay, Tinai Wise kei Tamai Wise. Vakayakavi tiko ga ni qo e Tepuke, ga qo e Niusiladi. E, bula Viti Arai kei Tevita Balewai, sa loloma tale toka yani vei kemudrau, sa sivia tiko na nomudrau vakatobo rewa mai keri. Io, sa loloma sara tu yani vei kemudrau ena bogi vinaka edaidai. O Saimoni Kaukirewa, Donovan Dimau, Manoca Nausori, vinaka na sere. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu yani Laisiana, tiko e Suva, veiqaravi, tau kerea ga na sere qori, me qai votai kece kina na soso yaqona tiko e Maloku Moala mai na Yatu Lau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, dua na italanoa e talanoataka o Lucky Dube, na dua na gauna na italanoa ni Kiss No Frog. Dua na tavalequ dau karaki tarogi au. I tavale, iko vakavisitaka mada na sere qo na Kiss No Frog. Io, qo sa na mai cava tale kina. Da vakavinavinaka vei Vodafone ena nanumi keda saka tiko ena Sarava Mada Bogi Kei Iko ena bogi vinaka edai. Sa qai tukuna o tavalequ, iko ke vakavisitaka, iko qo, iko sa dau veikabukaburaki tiko. Iko vakavisitaka na sere qo na Kiss No Frog. Iko vakavisitaka mada vakacava? Au qai vaqo vei koya, i tavalequ, keu vakavisitaka na sere qo na Kiss No Frog, qo na sere ni nodra dau veirego na boto. Turaga kei na marama, na Sarava Mada Bogi Kei Iko kei Vodafone Play app sa na mai cava tiko, namaka tiko mai na yawa ni sere vou ena 9. Eda na veirai tale kina ena Viti FM Facebook page.